Gumaganda ang paligid. Maupay nga kaagahon niyo, mga idol, adi ngay-an ako yana ha 7-Eleven kay mapalit ako hin chocolate. Maghihimo akon chocolate bouquet kay ano, kay anniversary namon buwas, sanglit akon susurpresahon ni misis. Agi daw. Nan pagulpot ko dayon, mga idol, ha amon kondo, ginhukad ko dayon an akon mga pinamalit. Pumalit ngay-an ako, mga idol, hin Choco Moco ngan Cloud Nine para it akon himuon nga chocolate bouquet yana nga adlaw. Adi, nagtitiros na ako hin kuan, hin colored paper. Ginpaspasan ko na la ini, mga idol, paghimo, tungod kay ala 1 na ini hin aga, umagahon. Agi daw kay mapipiraw na gad ini nga mga oras. Fast forward kita, basta amo ito, gintugtog ko na ito hin stick kay para la ako mahuman dayon. Adi man, gindudurudugkot ko na ini nga mga ako nahimo nga chocolate na. Ready na ini. Blue ngay-an nga color an akon ginpili, mga idol, tapos dark blue, kay asya it baga naayon la. Adi na, mga idol, nakahimo na kita hin chocolate bouquet, ano? Sanglit pag-testing kamo hit iyo mga asawa, himoi niyo hin chocolate bouquet. Ginuupay ko ito dida pagputos nga yatik, kay bangin nga yatik paghatag na, magkawawagas ito nga akon igahatag, makarawod la. Diri pa gud ako natutuhay pagbutang hito nga ribbon, basta kay ginbutok-butok ko na la iton. Basta amo na iton hiya nga ribbon, bahala na la kamo dida, ayaw naman niyo pagtinawai, kay naawod ako iton. Kaluoy sa Diyos, nahuman na gad man ako para kan misis, ada kay usa na naton nahuman, ada kay maghihimo naman ako utro para hiton akon anak, kay nagsisilos kon may-ada hiya para kan iya nanay. Adi na, naghimo na gihapon ako para hiton akon anak, kay duro gad it nagpagsisilos kon diri hiya natatagan kon may-ada ginahatag ko kan iya nanay nga regalo. Fast forward na la kita, mga idol, kay bangin naman kamo masumot akon video. Adi, gina-arrange ko na an Cloud Nine para hiton akon anak. At least malilipay ini hiya. Ngan kun ano daw it iya ito magiging reaksyon buwas kun ihatag naton. Agi daw kay mapiraw-piraw na gad iton nga mga oras. Ako la ito nagmiminata, ala 1 na ito na kaagahon. Agi daw an mga wakwak kay naglilipad-lipad na iton dida nga mga oras. Agoy kay makaradlok na gad. Sige na an paghuni han mga sidutik, suditik, nasugad man an mga aswang. Adi na, ginbubutak-butak naman naton, ginuupay naton, kay bangin naman magkataktak oras naton paghatag, busaan pa kita hini. Tapos ginhimuan ko na la hiya hin ribbon nga naikis. Ayan, human na an aton ginhihimo nga duha nga para kan iya nanay ngan para hit akon anak. Ada kay it iyo mga asawa, panagi niyo para kiligon gihapon. Pagmata ko dayon, mga idol, nagbutang ako dayon hin hidden camera para it himo nakon nga video. Hasta lugod nga ginsugo lugod ako ni misis panguha hin mga labahan. Diri ako maaram kun ano it akon titikangan kay maglalaba daw lugod kuno kami. Hasta nga gindanas ko na hi misis tipagawas. Asa na nimo ka? Anniversary. Sobra gad an kilig ni misis, mga idol. Gintawag ko na gihapon an akon anak para ighatag ko ha iya an akon ginhimo nga chocolate bouquet. Damo nga salamat ha iyo pagkita, maupay nga aga ha iyo ngatanan.